Mako di dale anok kito umur seumur tu, ado tepak bahayo mokcik-mokcik. Ni nok royak semuo pado pete ni. Tok kiro anok sapo dio, anok tok ime ko, anok tok khotik, tok bila, anok nayuk ko, tok kiro. Mano tepak bahayo sekali, เสี่ยง sekali. Anok kito. Anok kito masuk ม.1 sapa ม.3. Tiko ning anok kito ม.1 sapa ม.3 ni keno ดูแลใกล้ชิด. Keno rapak bena kito denge anok. Kalu jenih hok berule, keno aci buleh ม.1 sapa ม.3 ni kito mari hata, mari ambik, mari hata, mari ambik. Wi lebih pado ngo bok jambu lagi we dio tu. Padu ke anok. Ni ingak molek ni. Yo cuang tu nok yak, yo tubik sekoloh ประถม, yo mari ngaji sekoloh ม. Ha, mari ngaji sekoloh มัธยม. Ha, sekoloh tinggi doh. ม.1, ม.2, ม.3. ม.1 dio mulo-mulo masuk, dio tok itu lagi. Dio tok jadi ligak lagi, tok lia lagi. Bo masuk ม.2, dio kena habih doh bucu mo sekoloh. Mano kerawak, mano dinding, tinggi setaro mano, kok mano, yo tahu doh. Pah tu bilo dio mari ngaji sekoloh besa ni, yo rama lah. Sekoloh ประถม gitu, puok dio belako sute kapung yo. Yo takdok masuk pengaruh gapo lagi. Bo mari ngaji sekoloh มัธยม ni, banyok saing-saing dio, hok mari dari lua, lua kapung hok yo tok kena. Ha, bilo lah mari situ lah yo mari jupo sining. Mari jupo sining. Bilo mari jupo sining tu, yo tengok rehak, tok supo lako rehak. Hok ni rehak ketung. Hok ni rehak locak paga. Tu. Ha, hok ni baso rehak duk lilak-lilak tok masuk hong. Hok ni rehak tok semaye lari. Yo ado belako yo rehak dio. Yo temung. Ha, situlah nok royak anok kito keno tengok molek. Lebih-lebih lagi buku sains. Buku sains. Kalu kito lok dio, kito bo naik ม.1 beli muto sute. Ayalah kito. Oh, beli muto wi ke anok, takdok apo doh. Sebab api cuoh minyok doh. Hok duk napok doh sekoloh ประถม gitu, duk akik taya rak pedal. Ha, beli hok ning, takdok apo, muak tigo lalu, puok besa-besa doh ม.1. Allah duit 100 pagi, takdok gapo doh lah. Pakak kelo puok dio make rakna, make mi. Lagu tok masuk hong, tok masuk hong. Ha, tu nok royak kato. Ha, ni nok royak nok jadi ni, ko jadi, ko jadi, ko jadi, ko jadi, siap doh. Ha, tu nok royak. Yo ม.3, peraik lah, ม.3 ni peraik doh. Dio bowok แกนนำ doh lah. Dio kato dio หัวหน้า. หัวหน้า apo? หัวหน้า locak paga. Yo tahu doh caro lek bucu mano, bop, cup, cup. Dio mengato tigo buoh muto. Yo mari tok muto lua. Yo tok tok le sekoloh, payoh nok tubik. Ado ore jago. Yo tok lek lua. Yo pisoh dio locak paga yo. Pluk, pluk, pluk doh. Dio moto tigo buoh muto ni gak ne ore ni gak. Rrrr. Pah ni bung. Rrrr. Make ming situ. Dio moto tok masuk mano, tok masuk mano. Ha ni nok royak ni. Jadi nok royak tok anok kito hok bahayo sekali ม.1 sapa ม.3. Kalu kito jago situ, wi anok kito ni ngaji molek, jago molek, semaye cukup, acan royak tu molek, juruh molek, bilo dio naik ม.4. Dio naik ม.4, dio tok apo doh. Kerano dio ado อนาคต. Budok ni yo mikir doh nok gi to mano dio. Habih ม.6 sini nok gi to mano. Dio ado doh otok dio duk mikir doh. Ha, otok dio duk mikir doh. Kan dio masuk doh. Geno, yo keno raksa kerik dio. Kerik dio tu yo keno raksa doh, keno jago doh. Kerik yo tok se wi turung. Kerano yo nok gi molek nok gi to มหาวิทยาลัย pulok. Nok gi ambik เอก hok molek-molek. Nok gi sok wi lekak molek. Ha, tu nok royak tu. Budok ม.4 ko molek. ม.6 tok nok kecek doh lah, takdok apo doh. Jare doh bilo sapa ม.6 ore nok bunuh, budok nok bunuh takdok doh. Kerano apo? Yo duk kecek nge saing sayo, mu nok gi mano, Bakok ko Surat? Aku nok gi dek nung, kito gi semak dek nung weh. Ha, tu. Bilo yo buko. Ha, ni nok royak. Budok kito. Kalu tak ado jago ม.1 sapa ม.3, siap. Yo tak ake naik sapa ม.4, ม.5, ม.6. Yo punoh celoh tu doh. Gi sekoloh tu reject, gi sekoloh nu pun reject, gi sekoloh ni pun reject. Tak nok kecek. Buke reject, jek. Jek demo. Oi kato pakai stoking putih, kasut hite, jete stoking hite, kasut jalo. Oi teguting katik lah rambut panje tu tak leh sini ni rabiak dio, dio taruh supo ngah aye seramo. Panje lek belake, dio tak hera. Aca-aca ni teriok belako doh. Sakit hati, nok gode tak leh une-une lo ni. Nyo adu demo. Masuk guk lah aca apo. Ha, tu nok oyak tu hari ni. Ni, กระทบ. Ni กระทบ hari ni nok oyak tu. Tete didik ke. Sedangke Isle ni suruh gode. Nabi suruh gode. Manusio kalu tak gode tak sakit, oh, bilo nok reti. Sabit le kubo yo gode, le kubo, le kubo. Masuk le kubo Mungkar Nakir tanyo tak leh jawab, bau, munduk gapo weh. Aku hidup 60 tahun dah mu tak ado mengaji, ku tanyo setaro ni tak leh jawab doh. Bau. Adalah, ada pade ngan mu. Tak ado buat gapo. Ha ni, malaikat gode. Buku gode ni nok wi tepaka. Ha, nok wi tepaka. Tu nok oyak tu. Ni nok oyak tu kito. Sebab tu kito keno tengok molek anok kito. Ha ni, ingat molek ni. ม.1 sapa ม.3 ni kito keno tengok molek. Kalu duk sini pun keno mari jengok-jengok tengok tik. Mano makcik? Ai nok masuk sekoloh star. Apo tu? Tulah anok duk ngaji sini. Lamo sekali makcik ni nok gi temu. Oh, yo duk ม.3 doh. Ha, ม.3 tahap berapo? Ha, demo oyak tu situ. Ha, kito tengok anok doh ngaji ke dok. Gi jupo ngan ครู dio tanyo lagu mano, lagu mano. Ha, keno ado jugo. Jange mari lepah le paga sekoloh ni kok. Ha, tu. Ha, tu nok oyak keno tanyo jugo. Ning nok jayonyo anok kito.